Saˍ laꞈ bon viˆ ve yehˬ k'a awˬ viˉ awˬ nyi leh awˬ chawˇ awˬ paˆ teˇ g'aˇ le le, hui geh yaꞈ nyi teˇ geh ngaˬ awˬ to maˇ k'oˆ, awˬ viˉ awˬ nyi cawˬ hk'aw lo chehˇ ve, aˉ hk'aw lo chehˇ ve maˇ k'oˆ, nawˬ hui nyi ma haˍ ve, dawˇ haˍ ve, awˬ g'aˇ nuˇ ve maˇ k'oˆ, leh dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ ve g'aˇ hteꞈ cawˬ tuˬ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hpehꞈ ve shiˍ ve chi htaꞈ ngaˬ hui cawˬ hk'aw lo hpawnˬ leh chehˇ ve maˇ k'oˆ, aˉ hk'aw lo chehˇ ve maˇ k'oˆ, awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve teˇ ceuˬ htaꞈ shiˍ sheˍ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh, yaꞈ puiˉ ngaˬ awˬ to maˇ k'oˆ, awˬ viˉ awˬ nyi chi ma chehˇ ve chaw lo leh aˉ hk'aw lo nyi ve chaw teˇ g'aˇ le le kaꞈ, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ saˍ laꞈ bon viˆ leh yehˬ k'a awˬ yaˇ awˬ duˬ teˇ g'aˇ le hk'oˆ G'uiˬsha awˬ g'aˇ awˬ shaˉ htehꞈ piˇ sheˍ. Viˉ teˇ hpaˍ, ngaˬ hui g'a hpfuhˇ chehˇ ve maˇ dawˇ maˇ gaˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve mehˍ. Chi awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e te leh nyi taˍ sheˍ, awˬ viˉ teˇ hpaˍ, maˇ dawˇ maˇ gaˬ ve chi g'a hpfuhˇ ve awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e te leh huˉ yiˍ g'a tuˬ le, dawˇ haˍ jaˇ. Leh awˬ lawn chi teˇ maˬ hpehꞈ chehˇ ve chi yawˇ ceh maˇ heˆ mehˍ, g'a hpfuhˇ ve teˇ g'aˇ le le cawˬ kaꞈ chehˇ ve aˉ hk'aw lo chehˇ ve hk'awꞈ teˇ g'aˇ kaꞈ ponˬ maˇ g'a ve awˬ ceuˬ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ yanˇ maˇ gaˬ sheˍ ve ceh. Chi htaꞈ hk'a g'a g'a na g'a dawˬ cawˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hpehꞈ ve yaꞈ nyi g'a cawˬ kaꞈ chehˇ ve leh, yawˇ yehˬ k'a ceh nyi ma luˬ mehˆ ngaˬ hui teˇ le kaꞈ g'a hpfuhˇ tuˬ ve chi pa taw, cawˬ kaꞈ laˬ ve htaꞈ pa taw ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te leh luˬ ve sheˆ ve gaˬ laˇ k'o, huˉ yiˍ g'a tuˬ kaꞈ dawˇ law ve awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi cawˬ kaꞈ lo a ciˉ naˍ laˇ sheˍ tehꞈ tawˇ a ciˉ heh lehˬ yaw gaˇ ve mehˍ. Leh chi hk'e hpehꞈ ve awˬ hk'aw lo awˬ viˉ hpaˍ suh leh teꞈ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hpehꞈ ve g'a g'a hpfuhˇ chehˇ ve leh, yehˬ k'a chi teˇ yehˬ k'a nyi taˍ sheˍ. Ha k'aˉ jaˇ. Yawˇ te aˉ ve laꞈ meuˇ hkui meuˇ awˬ hkawˇ teˇ hkui le le kaꞈ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve hk'e g'aˇ hteꞈ hpaw a k'o cawˬ ceh nyiˉ a ve maˇ heˆ laˇ. Nawˬ ve มือถือ phone, computer ceh nyiˉ a kaꞈ hk'a peu-eˬ tawˆ la chehˇ ve chi k'o, nyi ma g'aˇ hteꞈ k'awꞈ dawˇ haˍ leh g'aˇ hteꞈ shuˍ g'a tuˬ kaꞈ, hk'awꞈ mawˇ caˇ la naˬ tuˬ kaꞈ maˇ shiˍ sheˍ yaˇ. Chi hk'e hpehꞈ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ g'aˇ le kaꞈ maˇ leuˆ cawˇ ve, leuˉ leh naˬ jaˇ ve, huiˍ jaˇ ve, dawˇ haˍ jaˇ ve lehˬ, yehˬ k'a awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, chi pa taw g'a gaˬ ve teˇ g'aˇ le le yaꞈ nyi ceh, chi teˇ nyi shehˆ nyi ceh, awˬ chawˇ te ve taˇ hpehꞈ laˇ sheˍ, taˇ hpehꞈ piˇ sheˍ. Yaꞈ hk'aˇ, leuˉ leh teˇ nyi peuˬ teˇ nyi yawˇ ceh maˇ heˆ laiˉ g'aˇ kaꞈ suꞈ shaꞈ dawˇ ve hk'aw lo g'a hpfuhˇ ve hk'aw lo awˬ chawˇ te leh bon lawˬ piˇ ve maˇ k'oˆ, awˬ g'aˇ piˇ ve maˇ k'oˆ, hk'aˬ htaˇ kaꞈ piˇ daꞈ tuˬ dawˇ law ve mehˍ. Yaꞈ puiˉ chi hk'e te chehˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, yawˇ htaꞈ caˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui G'uiˬsha dawˇ hk'aˇ hk'aˬ hk'e gu a laˇ ve teˇ geh dawˇ nyi gaˇ ve mehˍ. Bon viˆ htaꞈ dawˇ nyi ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ pon hk'aˬ hk'e kanˉ hk'a gu a laˇ ve htaꞈ nyi ve awˬ hk'aw lo, a shu yawˇ teˇ g'aˇ le kaꞈ na nyi gaˇ ve a shaꞈ k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ meh hk'aˬ hk'e k'oˆ gaˇ ve le. A shaꞈ k'oˆ ve chi life hk'aˬ hk'e k'oˆ gaˇ ve le. A shaꞈ k'oˆ ve chi teˇ maˬ na g'a laˇ. A shaꞈ k'oˆ ve nyi k'o, hk'aˬ htoꞈ ma htaꞈ caˉ daꞈ ve nyi a taꞈ sheˍ. A shaꞈ k'oˆ ve chi teˇ a shaꞈ le le kaꞈ nehˉ teˍ laˇ ve, yoˬ daꞈ laˇ ve chi maˇ cawˬ maˇ hpehꞈ a shaꞈ oˇ teˇ maˬ lehˬ k'ai le. Awˬ yanˇ, awˬ yanˇ maˇ cawˬ k'o a shaꞈ teꞈ maˇ hpehꞈ. Maˇ heˆ k'o a shaꞈ maˇ cawˬ k'o awˬ yanˇ kaꞈ maˇ loˍ maˇ heˆ laˇ nyi a taꞈ sheˍ. Chi htaꞈ dawˇ nyi ve k'o, ngaˬ hui chaw yaˇ ve a shaꞈ meh G'uiˬsha hk'aˬ hk'e te leh awˬ yanˇ piˇ laˇ ve chi htaꞈ g'a g'aw nyi leh shiˍ cawˇ ve, chi beuꞈ ve kaˉ neˇ k'awˇ chi ka naˉ teˇ chi te teˇ chi teˇ awˬ hk'aw lo k'oˆ a ve, bon shehˍ hpaˇ yawˇ bon lawˬ ve G'uiˬsha-oˬ, nyi a taꞈ sheˍ, ngaˬ shiˍ ve nawˬ hpeuꞈ maˍ laˇ ve chaw yaˇ chi awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hk'a dehꞈ cawˬ k'o, suhˍ chi k'awꞈ hiˉ chi hk'awꞈ ceh lo baˬ. Hk'a dehꞈ yehˇ g'a ve awˬ shawˍ awˬ shaˍ chehˇ a. Chi pa taw ngaˬ htaꞈ cuˇ yiˍ piˇ laˇ hk'aˬ hk'e te leh ngaˬ a shaꞈ teꞈ ve hk'aw nawˬ hk'aˇ suh hteˇ lehˬ a shaꞈ teꞈ g'a tuˬ k'oˆ chi teˇ maˬ. Chi pa taw awˬ yanˇ htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh dawˇ nyi ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha piˇ laˇ ve chi teˇ geh nyi laˇ sheˍ. Awˬ ha kaꞈ chehˇ a nyi a sheˍ te laˇ ve teˇ hpaˍ le, hk'aw teˇ g'aˇ hk'aw kaꞈ chehˇ a leh maˇ sheˍ, laiˉ g'aˇ yaˇ ehˉ awˬ hkuiˉ peuˬ taˍ chehˇ ve mehˍ. Laiˉ g'aˇ chaw kaꞈ chehˇ awˬ yaꞈ nyi a shaˉ k'o ICU teˇ hkui a maˇ heˆ laˇ. Maˇ maw maw gaˬ la ve mehˍ, laiˉ g'aˇ k'o g'aˇ hteꞈ uiˍ la gaˇ ve nyi a taꞈ sheˍ, hpu shi g'aˇ hteꞈ ca chehˇ ve laiˉ g'aˇ chi beuꞈ. Yaꞈ hk'aˇ maˇ maw k'o lehˬ, g'uˇ suhˍ k'ai k'o cawˬ la ve maˇ poˬ. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le ve mehˍ. Nyi bawˇ ve ngaˬ hui g'uˇ suhˍ k'ai ve ceh mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ maˇ maw k'o ngaˬ hui kaꞈ g'aꞈ yuˬ chehˇ a ve, awˬ yanˇ chi hk'aˬ htaˆ hpehꞈ la tuˬ ve maˇ shiˍ. Chi pa taw nyi a taꞈ sheˍ, Liꞈ hpu hk'aw hk'aˬ hk'e k'oˆ laˇ ve awˬ yanˇ k'oˆ ve ngaˬ hui chaw yaˇ piˇ laˇ ve yaꞈ puiˉ teˇ geh dawˇ nyi ve awˬ hk'aw lo, awˬ hk'aˇ chi htaꞈ nyi ve k'o ngaˬ hui yonˍ hk'aˇ maˇ k'oˆ, te hk'aˇ maˇ k'oˆ, a shaꞈ teꞈ hk'aˇ maˇ k'oˆ, hk'a dehꞈ Liꞈ hpu dawˇ hk'aˇ g'a tuˬ dawˇ law ve mehˍ. Chi pa taw nyi sheˍ a ve bon hkawˇ ca g'aꞈ na htaˇ yaꞈ puiˉ hk'a peu-eˬ g'awˇ ve g'a. Leh chi teˇ pawˆ awˬ lawn kanˉ chi teˇ maˬ te ve hk'aw lo awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha tawˇ hkawˇ g'a kaˇ tuˬ ngaˬ hui chaw hk'aw lo chehˇ ve cawˬ ve awˬ viˉ awˬ nyi hk'aw lo chehˇ ve kaꞈ k'awꞈ nyi leh laiˉ pawˆ k'awꞈ hpfuhˆ nyi leh G'uiˬsha dawˇ hk'aˇ chi ngaˬ hui piˇ laˇ ve chi hk'a tawˍ lehˆ g'a tuˬ oˇ teˇ maˬ awˬ pon yaꞈ puiˉ cuˇ caˇ chehˇ ve mehˍ. Chi pa taw nyi sheˍ a shaꞈ ngeh jaˇ. A shaꞈ chi luˬ k'ai ve maˇ k'oˆ le, a shaꞈ chi luˬ k'ai ve sha jaˇ. Dawˇ haˍ ve kaꞈ hk'a biˇ cawˬ ve a shaꞈ hpehꞈ ve mehˍ ca nyi k'o, Chi hk'e hpehꞈ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ kaꞈ hk'a dehꞈ g'a g'aw leh, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ teˇ geh lawˇ nyi gaˇ ve. Chi pa taw yaꞈ puiˉ teˇ geh a lonˉ te ve G'uiˬsha piˇ laˇ ve ngaˬ hui ve a shaꞈ awˬ yanˇ teˇ geh g'aw gaˇ ve shehˆ yanˇ teh gaˇ ve mehˍ. Liꞈ hpu hk'a peu-eˬ ca g'aw nyi k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve awˬ yanˇ shehˆ yanˇ lonˉ cawˬ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Oˇ ve awˬ yanˇ ca nyi ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui peuˬ aˉ ve awˬ yanˇ, maˇ heˆ k'o ponˬ peuˬ ve awˬ yanˇ, maˇ heˆ k'o aˉ nyi awˬ yanˇ k'oˆ hpehꞈ ve yaꞈ puiˉ k'oˆ gaˇ k'o le. Naˍ baꞈ nyiˇ teˇ hpaˍ yaꞈ nyi awˬ yanˇ, ponˬ aˉ k'o aˉ nyi maˇ cawˬ, yaꞈ nyi awˬ yanˇ maˇ cawˬ mehˍ. Leh laˬ tuˬ maˇ heˆ k'o shawˉ pawˍ awˬ yanˇ cawˬ sheˍ ve. Ngaˬ hui ve awˬ chawˇ bon viˉ lehˬ, ponˬ peuˬ yaꞈ nyi maˇ cawˬ, yaꞈ hk'aˇ shawˉ cawˬ sheˍ ve. Laiˉ g'aˇ lehˬ yaꞈ nyi awˬ yanˇ cawˬ ve leh shawˉ cawˬ ve mehˍ. Chi htaꞈ nyi sheˍ liꞈ hpu dawˇ hk'aˇ peu laˇ ve k'o, shehˆ yanˇ hk'a dehꞈ chi htaꞈ g'a g'aw nyi leh ngaˬ hui bon maˍ hk'aˇ maˇ k'oˆ, le ha lehˬ bon hkawˇ maˍ hk'aˇ maˇ k'oˆ, a shaꞈ teꞈ maˇ k'oˆ, chi g'a na g'a tuˬ loˍ jaˇ mehˍ. Liꞈ hpu hk'aw te htaˇ, naˍ baꞈ teˇ teˇ maˬ liꞈ hpu hk'aw ca nyi k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui chaw yaˇ piˇ laˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ maˇ k'oˆ, awˬ yanˇ pehˬ laˇ ve shehˆ maˬ cawˬ awˬ hk'aw lo teˇ maˬ nyi a taˍ sheˍ le. Ponˬ taˉ ve awˬ yanˇ cawˬ ve. Ngaˬ hui chehˇ ve yaꞈ nyi leh aˉ nyi taˍ g'aw kaꞈ hpehꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ puiˉ k'oˆ gaˇ ve chi awˬ hkuiˉ peuˬ k'awꞈ a shaꞈ liꞈ hpu hk'aw ca nyi k'o, ngaˬ hui chehˇ ve chi 700 hk'awꞈ hk'aw loꞈ e k'o, 600 hk'awꞈ peuˬ aˉ ve awˬ yanˇ g'aw gaˇ ve teˇ maˬ lehˬ, G'uiˬsha miˬguiˬ yaˇ htaꞈ chaw yaˇ htaꞈ hpanˍ ve awˬ yanˇ. G'uiˬsha chaw yaˇ htaꞈ hpanˍ ve awˬ hk'aw lo oˇ ve teˇ yanˇ hk'aw daꞈ jaˇ ve chehˇ kuiˬ chehˇ tcuh ve maˇ heˆ laˇ. Mvuhˇmiˬ oˇ teˇ maˬ lehˬ Eˍdenˍ hko maˇ heˆ laˇ. Teˇ ceuˬ le maˇ naˬ maˇ gawˬ hk'a biˇ cawˬ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha chaw yaˇ chehˇ tcuh jaw aˉ ve mvuhˇ teˇ maˬ. Yaꞈ hk'aˇ chaw yaˇ awˬ hk'aw lo chehˇ ve hk'aˬ hk'e le. G'uiˬsha chaw yaˇ hpanˍ ve hk'aw lo kanˉ te kuiˬ dawˇ law kuiˬ hk'a te ve, yaꞈ hk'aˇ chaw yaˇ chi oˇ kaˬ lo chehˇ maˇ g'a law yaˇ. G'uiˬsha hkawˇ maˇ yuˬ leh, G'uiˬsha htaꞈ yaꞈ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha chehˇ kuiˬ oˇ teˇ maˬ awˬ yanˇ htaꞈ g'aꞈ baˬ piˇ ve yoˬ. Oˇ teˇ maˬ lehˬ G'uiˬsha miˬguiˬ htaꞈ hpanˍ htaˇ awˬ hkuiˉ peuˬ ve awˬ yanˇ lehˬ, yawˇ dawˇ hk'aˇ yawˇ chehˇ kuiˬ chehˇ tcuh ve awˬ yanˇ oˇ lehˬ, Eˍdenˍ hko hk'aw yaꞈ hk'aˇ chaw yaˇ G'uiˬsha hkawˇ maˇ na ve htaꞈ pa taw, chaw yaˇ oˇ kaˬ lo chehˇ maˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Yaꞈ htaꞈ sheˍ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le g'a shiˍ cawˇ ve, oˇ ve awˬ yanˇ nyi hk'e yaꞈ nyi ngaˬ hui chehˇ ve awˬ nyi htaꞈ ngaˬ hui shiˍ g'a tuˬ maˇ k'oˆ, henˇ yuˬ g'a tuˬ dawˇ law ve mehˍ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, chi nyi k'o awˬ hkuiˉ peuˬ htaˇ G'uiˬsha mvuhˇ naw miˬguiˬ htaꞈ hpanˍ ve lehˬ, hk'e te leh G'uiˬsha lehˬ yawˇ ve awˬ ha hk'a shuˍ shuˍ chaw yaˇ htaꞈ yawˇ hpanˍ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve mehˍ. Lehˬ G'uiˬsha lehˬ yawˇ te hpanˍ taˍ ve teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo htaꞈ hk'aˬ le daꞈ laˇ? Daꞈ jaˇ. Daꞈ jaˇ. Chi beuꞈ nyi a sheˍ daꞈ laˇ? Mehˆ hpfuhˇ ceh maˇ daꞈ mehˆ. Tawˇ yaw kaꞈ maˇ daꞈ, awˬ hkawˇ kaꞈ maˇ daꞈ, kanˉ hk'aˇ kaꞈ maˇ daꞈ, awˬ to kaꞈ maˇ daꞈ, maˇ chehˇ sha puiˉ hk'a biˇ cawˬ ve chaw yaˇ awˬ hk'aw lo maˇ heˆ laˇ? Mvuhˇ haw kaꞈ maˇ daꞈ, chi beuꞈ nyi a sheˍ. Shaˉ kaꞈ hk'a dehꞈ maˇ g'aw, nyiˇ shehˆ k'awꞈ k'o cawˬ mehˆ, mehˆ hpfuhˇ maˇ tsuhˇ kaꞈ chehˇ maˇ g'a maˇ heˆ laˇ? Yaꞈ hk'aˇ awˬ hk'aw lo htaˇ G'uiˬsha hpanˍ ve teˇ ceuˬ le le daꞈ peuˬ ve mehˍ. Nyi a taꞈ sheˍ miˬguiˬ oˇ ve awˬ hk'aw lo g'a chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'aw lo chaw yaˇ chi ve hk'aˬ hk'e te leh oˇ ve htaꞈ maˇ haꞈ shaˉ le g'a mawˬ ve awˬ hk'aw lo, Liꞈ hpu hk'a dehꞈ bvuhꞈ laˇ ve hk'aw lo g'a mawˬ ve le. G'uiˬsha hpfuhˆ ve pa taw chaw yaˇ maˇ g'a chehˇ. Hk'a dehꞈ k'oˆ k'o G'uiˬsha lehˬ teˇ ceuˬ le htaꞈ hpanˍ shehˍ hpaˇ hpehꞈ leh miˬguiˬ chaw yaˇ maˇ k'oˆ teˇ ceuˬ le chi yawˇ ve mawˇ tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Cawˬ lo k'oˆ ve chiˇ mvuh nyi chi awˬ hk'e na te leh leuˉ leh k'o Liꞈ hpu k'awꞈ ca nyi ve hk'aw nyi a taꞈ sheˍ. Ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le chi G'uiˬsha mawˇ hpehꞈ ve maˇ heˆ laˇ? Teˇ nyi hk'e te tcuh yaˇ Peˍtruˆ leh awˬ laꞈ g'awˇ teˇ pawˆ Yeˍsuˆ geh laˬ leh k'oˆ ve, ngaˬ hui a shuˍ htaꞈ hpaˇ shiˉ g'a keu cawˇ le. Mvuhˇmiˬ uˉ peunˍ shehˍ hpaˇ a cuˇ yaꞈ hui htaꞈ hpaˇ shiˉ g'a keu cawˇ ve teˇ g'aˇ le le, nawˬ hk'aw ma ca g'a ve miˬguiˬ chi teˇ maˬ leh ngaˬ g'awˇ miˬguiˬ chi ca cawˬ g'awˇ miˬguiˬ kaꞈ maˇ daꞈ daꞈ ve kaꞈ, teˇ hk'awꞈ teˇ pawˆ hpaˇ shiˉ keu tuˬ k'oˆ leh hpu kaꞈ keu la k'oˆ leh k'oˆ chehˇ law. Hk'e hpaˇ shiˉ g'a keu ve leh Yeˍsuˆ k'oˆ piˇ ve, hpu baꞈ chi a nyi sheˍ, a shuˍ ve awˬ ha tawˆ la le hpu baꞈ chi a. Leh tcuh yaˇ k'oˆ ve, oˇ jawˇmawˇ chi lehˬ Kehˉsaˍ ve jawˇmawˇ ve yawˇ ve awˬ ha hpehꞈ ve. Chi pa taw Yeˍsuˆ k'oˆ hk'aˬ ve le, jawˇmawˇ Kehˉsaˍ k'o jawˇmawˇ Kehˉsaˍ g'a piˇ ve yoˬ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ pawˆ le le awˬ lawn chi htaꞈ g'a kaˇ ve hk'aw lo, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le meh awˬ hoꞈ ha chi G'uiˬsha ve awˬ hoꞈ ha ngaˬ hui teˇ le le pfuhˇ a ve maˇ heˆ laˇ. Hk'e k'o ngaˬ hui a shuˍ ve ve le mawˇ ve le. G'uiˬsha ve hpehꞈ ve ngaˬ hui nyi a taꞈ sheˍ chi maˇ leuˉ hpehꞈ mehˍ. Ngaˬ hui G'uiˬsha yawˇ ngaˬ hui htaꞈ hpanˍ laˇ chi yawˇ ve awˬ ha leh daꞈ jaˇ ve htaꞈ hpanˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi htaꞈ ca nyi ve awˬ hk'aw lo teˇ hpaˍ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ maˇ leuˉ cawˇ ve. Leh Liꞈ hpu awˬ suhˉ hk'aw lo k'awꞈ k'oˆ sheˍ, yonˍ peuˬ ve chaw k'o k'oˆ laˇ ve le. Ngaˬ hui lehˬ yawˇ daꞈ jaˇ ve kanˉ htaꞈ te tuˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo yawˇ ngaˬ hui htaꞈ hpanˍ taˍ ve yoˬ. Daꞈ ve kanˉ oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui lehˬ te k'ai tuˬ awˬ pon, awˬ g'uˇ suhˍ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ leuˆ yuˬ taˍ maˇ heˆ k'o, gu taˍ maˇ k'oˆ, fuiˍ taˍ poˬ tehꞈ hteˇ k'oˆ laˇ ve mehˍ. Nyi a taꞈ sheˍ chi nyi k'o G'uiˬsha kanˉ hk'aˇ yawˇ ngaˬ hui htaꞈ hpanˍ ve aˬ htoꞈ ma htaꞈ pa taw le, yawˇ hk'a shuˍ shuˍ hpanˍ ve chi a. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ chi dawˇ law tuˬ cawˬ jaˇ ve mehˍ. G'uiˬsha chaw yaˇ hpanˍ ve chi Yawˇ ve awˬ hoꞈ ha hk'a shuˉ te leh ngaˬ hui hpanˍ ve chi awˬ hpfuhˇ hk'awꞈ maˇ hk'aˆ le. Teˇ g'aˇ le le G'uiˬsha ve awˬ hoꞈ ha pfuhˇ ve chi leh G'uiˬsha chaw hk'aw lo k'oˆ chehˇ ve le. Yawˇ ve ngaˬ hui dawˇ law kuiˬ hk'a dehꞈ g'a mawˬ ve lehˬ, chi hpeuꞈ maˍ ve awˬ hkuiˉ peuˬ liꞈ ca nyi k'o, G'uiˬsha daꞈ ve htaꞈ hpanˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ hk'aˬ hk'e le, hpanˍ taˍ ve teˇ ceuˬ le htaꞈ yawˇ hui htaꞈ uˉ peunˍ tcuh tuˬ ve, uˉ peunˍ tcuh ve maˇ heˆ k'o leh, uˉ peunˍ leh haꞈ shaˉ tuˬ G'uiˬsha piˇ a ve hpehꞈ ve chi chaw yaˇ kaˇ. Chi beuꞈ nyi a taˍ sheˍ chi htaꞈ hk'aˬ ma k'ai le. G'uiˬsha hpanˍ ve htaꞈ hiˉ yuˬ daꞈ ve, g'aˇ hteꞈ ca ve chi beuꞈ uˉ peunˍ ve maˇ g'a hpu shi kaꞈ ngaˬ k'oˆ k'awꞈ sheh k'ai chehˇ laiˉ kaꞈ cawˬ ve chi beuꞈ awˬ tcuhˉ yaˇ. Oˇ ve te ve hk'aˬ hk'e te leh chi beuꞈ chi hk'e hpehꞈ la le teˇ geh nyi a sheˍ. G'uiˬsha chaw yaˇ hpanˍ ve awˬ hk'aw lo daꞈ jaˇ ve teˇ ceuˬ le le hpanˍ ve, yaꞈ hk'aˇ chaw yaˇ chi hk'aˬ hk'e le G'uiˬsha hkawˇ maˇ na ve htaꞈ g'a mawˬ ve leh, venˇbaˆ maˇ k'oˆ G'uiˬsha tawˍ ve tawˆ la peuˬ hk'awꞈ nawˉ, venˇbaˆ hk'aw lo chehˇ ve yoˬ. Awˬ lawn chi htaꞈ g'a nawˬ laˇ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve teˇ hpaˍ lehˬ, ngaˬ hui ponˬ aˉ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'aw lo hk'aˬ hk'e hpehꞈ le. Hk'e te leh G'uiˬsha lehˬ yawˇ huiˉ maˬ htaꞈ lehˬ hpehꞈ tawˆ la kuiˬ miˬguiˬ awˬ hk'oˆ lo ca muiˬ caˇ tuˬ maˇ k'oˆ, yawˇ huiˉ maˬ htaꞈ Eˍdenˍ hk'oˆ hk'aw g'aꞈ tawˆ k'ai ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ laꞈ yaꞈ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, G'uiˬsha dawˇ hk'aˇ hk'aw maˇ chehˇ hk'awꞈ nawˉ, oˇ ve awˬ shinˉ ngaˬ hui pfuhˇ a ve yaꞈ nyi chi, oˇ awˬ peꞈ awˬ lawn ceh caˉ daꞈ laˇ ve aˉ nyi awˬ lawn ponˬ taˉ ve lawn ceh k'oˆ chehˇ sheˍ ve chi beuꞈ ve teˇ hpaˍ le. Chi pa taw nyi a taˍ sheˍ, ngaˬ hui chehˇ a ve chi Aˍdanˍ Eˇvaꞈ ve awˬ shiˍ awˬ shaˍ leh awˬ yaˇ awˬ duˬ teˇ hpehꞈ leh chi beuꞈ ponˬ laˬ ve hkawꞈ hiˉ hk'awꞈ hpaˇ gaˬ ve yaꞈ nyi ngaˬ hui hpehꞈ chehˇ ve yoˬ a chehˇ. Nyi taˍ sheˍ, g'a pfuhˇ a ve awˬ shinˉ hk'awꞈ ma le chi beuꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ shinˉ g'a pfuhˇ chehˇ laˇ, haˍ jaˇ ca nyi tuˬ maˇ mawˬ. Laiˉ g'aˇ k'o k'oˆ g'uiˬ laˇ k'oˆ ve, oˉ k'oˍ mvuh maˇ cawˬ law k'oˆ laˇ ve, leh chi mvuh heˆ kaꞈ oˉ k'oˍ mvuh aꞈ shaˉ maˇ g'a law k'o cuˇ yiˍ maˇ cawˬ ve yaꞈ. Oˇ ve kaꞈ yuˬ hehˉ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ nyi ma maˇ luˬ ve teˇ ceuˬ cawˬ ve a yeˇ k'oˆ ve, oˇ hkeh mvuh teˇ maˬ le le kaꞈ G'uiˬsha g'aw peuˬ ve, awˬ g'a ceˇ g'aꞈ le hk'e te laˇ leh, awˬ ve teˇ hpaˍ awˬ chehˇ a nyi laˇ sheˍ. Liꞈ hpu k'oˆ ve, G'uiˬsha hk'aˬ htaˇ kaꞈ yawˇ daꞈ kehˬ ve kuiˬ ngaˬ hui htaꞈ daꞈ kehˬ tuˬ lawˬ chehˇ ve mehˍ. 1 Peˍtruˆ 1:16 k'oˆ ve, Ngaˬ daꞈ kehˬ ve k'o nawˬ hui kaꞈ g'a daꞈ kehˬ piˇ ve mehˍ. Daꞈ kehˬ ve chi G'uiˬsha hk'aˬ htaˇ kaꞈ yawˇ chi maˇ chiˇ baˬ leh haꞈ shaˉ leh ngaˬ hui htaꞈ htawˇ kaꞈ teˇ leh kaꞈ g'a daꞈ kehˬ ve chi teˇ maˬ G'uiˬsha kuˬ chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ peuˬ hk'awꞈ nawˉ hk'aˬ hk'e te daꞈ kehˬ g'a tuˬ le chi ngaˬ teˇ geh dawˇ nyi gaˇ ve. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, Liꞈ hpu awˬ suhˉ hk'aw lo laiˉ cawˬ k'oˆ taˍ ve ponˬ taˉ ve hk'e le yaꞈ nyi hk'e ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hk'e taˇ te k'oˆ ve chi lawˬ hkawˇ la ve yoˬ. Aˬ meh teˇ geh teˇ geh nyi tuˬ hk'aˬ hk'e te leh G'uiˬsha awˬ hk'aw lo ngaˬ hui daꞈ la kehˬ la ve chi g'a ve. Yaꞈ hk'aˇ hk'aw lo teˇ maˬ g'a shiˍ g'a cawˇ ve yaꞈ nyi ngaˬ hui chehˇ ve kanˉ awˬ lawn chi yaꞈ nyi ve awˬ hk'aw lo dawˇ nyi gaˇ ve lehˬ, ponˬ taˉ ve awˬ yanˇ cawˬ ve mehˍ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le. Oˇ ve lehˬ, G'uiˬsha chaw yaˇ k'aw lawˉ hpanˍ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ leh chehˇ tcuh ve mvuhˇmiˬ awˬ te teˇ maˬ chaw yaˇ chehˇ jaw-a ve, yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha hkawˇ maˇ nyi leh chehˇ maˇ hpehꞈ ve oˇ kaˬ lo, G'uiˬsha faˉ peuˬ ve miˬ oˇ teˇ hk'aw lo lehˬ, chi beuꞈ chehˇ ceh ve miˬguiˬ hk'aˬ hk'e le, naˍ baꞈ nyiˇ teˇ maˬ tawˆ la ve yoˬ. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ ngaˬ hui chehˇ ve, Eˍdenˍ hkawˇ hk'aw tawˆ la peuˬ hk'awꞈ nawˉ yaꞈ nyi ve chehˇ ve ngaˬ hui chaw yaˇ chaw kaˬ lo yoˬ mehˍ. Nyi a taˍ sheˍ le. Chaw hk'aw lo k'oˆ la ve ponˬ taˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ le, G'uiˬsha hpanˍ ve awˬ hk'aw lo peuˬ hk'awꞈ nawˉ nyi taˍ sheˍ, G'uiˬsha htaꞈ yaꞈ ve htaꞈ pa taw ngaˬ hui chehˇ ve chi beuꞈ chi hk'aˬ hk'e le. Venˇbaˆ awˬ hk'aw lo chehˇ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha yaꞈ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, G'uiˬsha geh chehˇ maˇ hpehꞈ leh k'awꞈ chehˇ tcuh ve awˬ te oˇ kaˬ lo lehˬ, tuꞈ hkanˍ dawˇ haˍ ve awˬ te hk'a biˇ g'a mawˬ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw naˍ baꞈ nyiˇ teˇ maˬ teˇ geh nyi gaˇ ve le, G'uiˬsha piˇ laˇ taˍ ve a shaꞈ awˬ yanˇ a k'aw lawˉ teˇ maˬ lehˬ ponˬ taˉ ve ngaˬ hui oˇ ve g'aꞈ yuˬ maˇ g'a mehˍ chi beuꞈ. Yaꞈ hk'aˇ chi beuꞈ chehˇ ve, oˇ kaˬ lo chehˇ maˇ hpehꞈ leh G'uiˬsha chehˇ tcuh laˇ ve chaw hk'aw lo yaꞈ nyi miˬguiˬ chi teˇ maˬ yoˬ mehˍ. Miˬguiˬ chi teˇ maˬ lehˬ, luˬ ve sheˆ ve awˬ te leh yaꞈ daꞈ jiˇ daꞈ ve leh g'aˇ hteꞈ ponˬ tuˬ g'aꞈ ca ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ miˬguiˬ hpehꞈ ve mehˍ chi beuꞈ. Leh chi htaꞈ pa taw, miˬguiˬ chi teˇ maˬ ca nyi ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le chaw hk'aw lo chehˇ ve chaw lehˬ, daꞈ ve maˇ k'oˆ, cheuˬ ve maˇ k'oˆ, G'uiˬsha yuˬ g'a ve maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ, luˬ ve sheˆ ve miˬguiˬ hpehꞈ ve. Awˬ lawn chi hk'aˬ hk'e te leh chaw hk'aw lo k'awꞈ caˉ daꞈ k'o yaꞈ shu awˬ yuˬ le. G'uiˬsha htaꞈ hpfuhˇ ve htaꞈ pa taw ngaˬ hui chaw hk'aw lo gaˬ la ve chi beuꞈ hpehꞈ chehˇ ve. Chi pa taw nyi a taˍ sheˍ, chi hk'e hpehꞈ ve awˬ hk'aw lo naˬ ve gawˬ ve luˬ ve sheˆ ve hk'a biˇ miˬguiˬ hk'oˆ lo ponˬ aˉ ve awˬ yanˇ leh chi beuꞈ kaꞈ g'aˇ hteꞈ g'aˇ hteꞈ hpehꞈ k'ai chehˇ ve maˇ heˆ laˇ. G'a kaˇ chehˇ ve, maꞈ bawˆ daꞈ ve, g'a kaˇ chehˇ ve, miˬ hiˆ ve, chaw suh ve, iˉ kaˆ htuꞈ ve le, maˇ heˆ k'o chi yaꞈ daꞈ jiˇ daꞈ ve hk'a biˇ cawˬ ve awˬ k'awꞈ nu ceh taˇ jeˬ. Ngaˬ hui chaw ceh kaꞈ chaw haiˉ ca cawˬ maˇ heˆ, htaiˇ chaw ceh kaꞈ chaw haiˉ ca cawˬ maˇ heˆ. Chi lehˬ awˬ tehˬ awˬ na ngaˬ hui chehˇ a ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ miˬguiˬ hpehꞈ ve mehˍ. Teˇ g'aˇ kaꞈ chiˇ baˬ maˇ hpehꞈ chi leh miˬguiˬ chi teˇ maˬ awˬ hk'aw lo luˬ ve sheˆ ve hk'a biˇ cawˬ ve htaꞈ g'a mawˬ chehˇ ve. Awˬ lawn k'o, chehˇ ve chi teˇ maˬ lehˬ G'uiˬsha chaw yaˇ g'aꞈ baˬ leh, oˇ kaˬ lo g'aˇ hteꞈ tuꞈ hkanˍ leh a shaꞈ teꞈ tuˬ ve miˬguiˬ hpehꞈ ve chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a chehˇ ve. Nyi a taˍ yaꞈ chi hk'e awˬ hk'aw lo laiˉ ceuˬ luˬ ve sheˆ ve g'a mawˬ chehˇ ve. Ngaˬ hui shiˍ ve kanˉ hk'aˬ ma te hkeuꞈ ve, ngaˬ hui shiˍ ve awˬ to hk'aˬ ma naˬ ve, ngaˬ hui shiˍ ve hk'aˬ ma nyi ma naˬ ve, shu awˬ lawn ceh dawˇ nyi a taꞈ sheˍ a nyi hk'awꞈ htaˇ oˇ paˍ kehˉ a. Maˇ dawˇ maˇ kaꞈ yaˇ nehˬ teˇ g'aˇ naˆ tsuhˇ caˇ leh maˇ k'oˆ naˆ bawˆ maˇ k'oˆ leh awˬ viˉ awˬ nyi yaˇ kaꞈ bawˆ suh, chaw yaˇ kaꞈ bawˆ suh leh, chi yuˬ ngaˬ hui chehˇ ve awˬ te aꞈ, taˍ nuˬ hk'awꞈ nyiˇ g'aˇ kaꞈ cawˬ, hpoˆ yehˬ baˆ kaꞈ mnan hk'awꞈ nyiˇ g'aˇ hehˉ kaꞈ hehˉ, yaꞈ hk'aˇ gu maˇ g'a yaˇ. Awˬ lawn k'o, chaw yaˇ awˬ hk'aw lo hpehꞈ tawˆ la ve chi nyi taꞈ sheˍ g'aˇ hteꞈ le, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo caˇ leh venˇbaˆ awˬ hk'aw lo g'aˇ hteꞈ te tawˆ la ve chi htaꞈ g'a mawˬ ve mehˍ. Naˆ siˇ ca nyi chaw hehˉ ca maˇ maˇ heˆ law ve. Chi lehˬ ngaˬ hui chehˇ ve awˬ tehˬ awˬ na miˬguiˬ mehˍ. Chi pa taw miˬguiˬ hk'oˆ lo mvuhˇ naw ma miˬguiˬ te maˇ g'a. Ngaˬ g'a mehˍ chi teˇ maˬ. G'uiˬsha ka tiꞈ hk'e maˇ te mehˍ. Ngaˬ hui chaw yaˇ shaˍ tiꞈ maˇ te k'o, oˇ hk'e bon maˍ ve kaꞈ cawˬ ve ha lehˬ paw sha bon hkawˇ shaˍ tiꞈ te mehˍ. Miˬguiˬ hk'oˆ lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ paw sha tuˬ g'a caˇ tuˬ chehˇ sha tuˬ awˬ to kaꞈ g'aˇ hteꞈ daꞈ la tuˬ k'oˆ ve bon hkawˇ cawˬ ve hk'e yaꞈ chi ha lehˬ paw sha bon hkawˇ Liꞈ hpu hk'e maˇ cawˬ. Awˬ lawn k'o, chaw hk'aw lo chehˇ ve chi luˬ ve sheˆ ve leh ngaˬ g'a hpuˇ chehˇ ve chi kaꞈ yoˬ. Yawˇ ngaˬ g'uˇ suhˍ k'ai ve ceh, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ teˇ leh kaꞈ awˬ hk'aˇ suh kaꞈ yuˬ chehˇ leh, maˇ tuꞈ ve miˬguiˬ awˬ ti awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'aw lo ngaˬ hui chehˇ ve mehˍ. Hkui laˇ mehˆ hk'a naˍ, shawˉ hk'awꞈ nyiˇ g'aˇ k'ai naˍ maˇ shiˍ. Maˇ heˆ k'o nyiˇ shehˆ nyi hk'awꞈ nawˉ hk'awꞈ nyiˇ g'aˇ leuˉ naˍ kaꞈ maˇ shiˍ. G'aˇ hteꞈ k'ai chehˇ ve, awˬ viˉ teˇ hpaˍ awˬ lawn chi ngaˬ hui ponˬ maˇ g'a k'oˆ chehˇ ve. Hk'e k'o hk'aˬ hk'e te tuˬ le, ngaˬ hui chehˇ ve miˬguiˬ chi teˇ maˬ awˬ hk'aw lo ve dawˇ law kuiˬ a htoꞈ ma cawˬ leh, G'uiˬsha yaꞈ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'aw lo miˬguiˬ chi g'a chehˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui dawˇ law kuiˬ a htoꞈ ma cawˬ leh G'uiˬsha ngaˬ hui maˇ chiˇ baˬ. Liꞈ hpu k'oˆ ve, Yoˇhanˬ 3:16, G'uiˬsha miˬguiˬ htaꞈ chaw yaˇ htaꞈ haꞈ jaˇ. Chi pa taw Yaˇ hpu piˇ laˇ ve, cawˬ kaˬ lo luˬ ve sheˆ ve awˬ hk'aw lo chehˇ ve, neˇ haiˬ beˬ ve lawˇ ve cawˬ ve naˬ ve gawˬ ve hk'a biˇ cawˬ ve mvuhˇmiˬ chi awˬ hk'aw lo chehˇ ve chaw htaꞈ dawˇ law kuiˬ maˇ k'oˆ, a shaꞈ awˬ suhˉ k'awꞈ g'a cawˬ k'oˆ leh, nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ paw k'oˆ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ peu laˇ ve ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve chi G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ te laˇ ve mehˍ. Chi pa taw, ha na htaꞈ teˇ g'aˇ le le aˉ hk'aw chehˇ ve chaw k'awꞈ chehˇ maˇ k'oˆ, yaꞈ puiˉ leh g'a kaˇ g'a mawˬ chaw teˇ g'aˇ le le maꞈ k'aˇ maˇ htawnˍ hpehꞈ piˇ mehˍ. G'uiˬsha awˬ hk'aw lo yonˍ ve awˬ tehˬ awˬ na ngaˬ hui chehˇ ve chi shoꞈ shaꞈ ve dawˇ haˍ ve mvuhˇmiˬ awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'a biˇ hpehꞈ ve chi hk'aw lo, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ lehˬ gu laˇ ve awˬ hk'aˇ, yawˇ ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ ve awˬ hk'aˇ htaiˍ hk'awꞈ ve chi htaꞈ teˇ g'aˇ le le g'a piˇ sheˍ mehˍ. Chi htaꞈ na maˇ g'a leh k'awꞈ e taˇ hpehꞈ piˇ. Hk'a dehꞈ na g'a leh G'uiˬsha chi ngaˬ hui htaꞈ ponˬ tuˬ k'oˆ chi haˍ ve g'awˇ ve naˬ ve gawˬ ve chi hk'a biˇ hk'a dehꞈ k'o ponˬ maˇ g'a ve yoˬ mehˍ, awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ. Maˇ maw k'o suh k'ai, maˇ maw k'o luˬ k'ai ve chi hk'a biˇ cawˬ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ cawˬ ve awˬ hk'aw lo chaw yaˇ. Yaꞈ hk'aˇ chi hk'e hpehꞈ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ dawˇ hk'aˇ piˇ laˇ ve hk'aˬ hk'e hpehꞈ le. Venˇbaˆ teˇ g'aˇ le te ve yoˬ. G'uiˬsha mvuhˇ htaꞈ maˇ mi. Yaꞈ hk'aˇ venˇbaˆ ve awˬ hpfuhˇ suh ve chi ngaˬ hui teˇ g'aˇ le pfuhˇ ve hk'aw lo G'uiˬsha htaiˍ hk'awꞈ ve ngaˬ hui htaꞈ maw laˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ ve hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ tuˬ yawˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui venˇbaˆ hpfuhˇ chehˇ ve hk'aˬ hk'e hpehꞈ le, chi awˬ ha teˇ mvuhˇ maˬ yaˇ. Oˇ hk'aˆ hk'aw lo naˍ bawˬ, ngaˬ hui laˇ awˬ yaˇ hk'aw lo naˍ bawˬ, laiˉ hk'aˆ hk'aw naˍ bawˬ yehˇ sheˍ ve le, iˉ kaˆ dawˬ ve sheˍ naˍ bawˬ maˇ k'o maˇ daꞈ. Chi beuꞈ cheuˬ jaˇ leh paˍ pa yehˇ ve te mvuhˇ yeˬ laˬ laˇ k'o maˇ hpehꞈ law le. Iˉ kaˆ kaꞈ shiˉ a nyiˉ kaꞈ hk'a biˇ cawˬ, shehˇ shiˍ kaꞈ hk'a biˇ. Naˍ bawˬ hk'aˆ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo yehˇ k'ai yaˇ k'ai hk'awꞈ nawˉ iˉ kaˆ chi maˇ daꞈ. Iˉ kaˆ maˇ daꞈ ve awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e le, a gu cawˇ k'oˆ leh awˬ jawˇ awˬ jeuˇ hk'a dehꞈ gu, shiˉ hk'a dehꞈ gu, shehˇ g'awˬ gu shiˉ ve ceh, yaꞈ hk'aˇ iˉ kaˆ chi maˇ daꞈ sheˍ law g'aˇ hteꞈ yuˬ tawˆ la kaꞈ. Chi beuꞈ chaw yaˇ hk'e hpehꞈ ve, ศาสนา g'aˇ hteꞈ yehˇ ve, g'aˇ hteꞈ cuˇ caˇ nyi ve, ngaˬ nyi ma maˇ sha chaw te yaꞈ ve, teˇ hkui k'o jehˇ gaˇ ve, teˇ hkui k'o oˇ hk'e te gaˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ awˬ tehˬ awˬ na k'o awˬ to awˬ hk'aw lo tawˆ la ve ngaˬ hui hpehꞈ chehˇ ve awˬ hkui ma chi venˇbaˆ ve hk'a biˇ cawˬ ve htaꞈ pa taw hk'aˬ hk'e te a shu yawˇ hk'aˇ yawˇ ca gu g'a le maˇ g'a. Leh naˍ bawˬ chi teˇ maˬ nyi awˬ hk'aˬ hk'e le awˬ leh meuˇ htaˇ naˍ bawˬ chi k'awꞈ yuˬ baˬ leh chi hoˆ a ve le. Oˇ ve awˬ k'uˉ kaꞈ hk'a peu-eˬ yuˬ baˬ leh awˬ hk'aw lo ca nyi htaˇ laiˉ ceuˬ maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ oˇ kaˬ lo keu saˍ law maˇ k'oˆ le, faˆ teˇ ceuˬ maˇ k'oˆ, laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ cawˬ ve chi hk'a peu-eˬ yuˬ baˬ hk'awꞈ nawˉ, iˉ kaˆ awˬ suhˉ tawˆ la htaˇ iˉ kaˆ chi daꞈ la ve yoˬ. Maˇ heˆ leh k'o laiˉ g'aˇ k'o nyi sheˍ, iˉ kaˆ law ve hk'a shuˍ shuˍ yoˬ. Haw loꞈ k'oˍ ce leh iˉ kaˆ hk'aw k'oˆ ce hk'awꞈ nawˉ chi iˉ kaˆ g'aˇ hteꞈ law ve law maˇ g'a. Iˉ kaˆ hk'aw k'oˆ ce chaw nawˬ, oˇ ca maˍ leh nawˬ chi hk'e te law hk'e te law k'o yawˇ ca na tuˬ maˇ yaˇ. Yaꞈ hk'aˇ chaw yaˇ chi g'aˇ hteꞈ hpeˆ dawˇ chehˇ ve k'oˆ laˇ gaˇ ve teˇ hpaˍ le. Hk'a dehꞈ ca nyi k'o chaw yaˇ yoˬ hk'aˇ te hk'aˇ chi, chi teˇ maˬ daꞈ caˇ ve laˇ awˬ hkawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ naˍ maˇ shiˍ. Laˇ g'aꞈ hpaw ve te ve aˬ htoꞈ ma k'awꞈ maˇ naˉ, ca hkeh k'o mawˬ ve. Ca hkeh k'o mawˬ k'o ca hkeh chaw chehˇ teꞈ chiˉ maˇ heˆ dawˇ ve, yaꞈ hk'aˇ nyi teˇ ceuˬ ve awˬ nyi taˇ vaˇ leh taˇ hkuiˇ. Maˇ mawˬ k'o hk'aˬ hk'e ve le. Hteꞈ caˇ e tuˬ ve law. Chi lehˬ awˬ tehˬ awˬ na ngaˬ hui ve a shaꞈ mehˍ. Teˇ hpawˇ dawˇ nyi k'o, awˬ viˉ teˇ hpaˍ mawˇ ngaˬ Phuket hk'aw k'ai ve awˬ hk'aw lo bon hkawˇ ca maˍ e htaˇ, Phuket venˇ awˬ hk'aw lo Phuket k'oˆ ve teˇ maˬ laˇ tsuhˇ g'uiˬ kaꞈ daꞈ jaˇ leh guiˇ kuiˬ daꞈ jaˇ ve awˬ ti hpehꞈ ve awˬ hk'aw lo, awˬ viˉ teˇ hpaˍ oˇ awˬ venˇ awˬ k'awˉ ji lo meh yehˬ โรงแรม le hotel daꞈ ve yoˬ. Oˇ htaˇ 20 hk'awꞈ htaˇ k'o lehˬ chi daꞈ jaˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ chi beuꞈ hk'a gaˬ kaꞈ oˇ hk'e te teh a sheˍ k'oˆ ma chi a, ร้าง k'oˆ ve le maˇ yehˇ yehˇ hk'e te baˬ ve a yehˬ. Kaˇ laꞈ k'ai leh laiˉ g'aˇ saˍ laꞈ g'a na nyi piˇ ve hk'aˬ hk'e te leh yehˬ chi chi meh cawˬ meuˇ hk'aw hk'e cawˬ hk'e te teh leh k'oˆ ve, oˇ htaiˍ kaꞈ k'o, เฮี้ยน k'oˆ ve le. Shu awˬ niˇ mehˆ k'o tawꞈ hehnˇ jaˇ ve yehˬ mehˍ teˇ g'aˇ kaꞈ ca chehˇ maˇ g'a ve. Aˬ htoꞈ ma pa taw hk'e hpehꞈ le na nyi htaˇ laiˉ hk'aw k'oˍ lawˬ htaˇ, chaw hk'aw lo hk'aw lo yehˬ chi mehˍ hk'aw aˬ miˍ toꞈ jaˇ ve teˇ pawˆ hpehꞈ a laˇ ve. Aˬ miˍ toꞈ a laˇ hk'aw lo hk'aˬ hk'e le teˇ hpaˍ le, chaw suh jaˇ. Leh chaw suh jaˇ ve chi oˇ yehˬ awˬ hawˉ chaw suh jaˇ law k'oˆ ma. Chaw suh teˇ maˬ hk'aˬ hk'e le, yaˇ miˇ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, oˇ shu ci leh shu nyiˉ leh yehˇ ve teˇ moˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ le, chaw hkui sheh maˇ k'oˆ, laꞈ sheh maˇ k'oˆ, shu caˆ chi hk'a dehꞈ hk'e te tsuhˇ leh oˇ hpehꞈ kaˍ lo jehˬ hkuiˉ dawˬ a. Chaw haiˉ ca suh maˇ heˆ, chi mehˆ hawˉ suh hpoˆ laˇ ve. Oˇ ve awˬ hk'awꞈ nawˉ yehˬ chi teˇ g'aˇ kaꞈ chehˇ maˇ hpehꞈ. Awˬ hkawˇ g'a kaˇ ve ceˇ, mawˬ ve ceˇ, awˬ ha oˇ k'ai ceh kaꞈ, awˬ shehˍ hpaˇ kaꞈ chehˇ maˇ hpehꞈ. Teˇ g'aˇ kaꞈ yehˬ chi hk'aw maˇ leh oˇ hk'awꞈ nawˉ g'a mawˬ htaˇ, teˇ hpawˇ ca dawˇ nyi k'o, venˇbaˆ k'aˇ k'o te hk'e yoˬ meh ngaˬ hui. Hpehˇ tsuhꞈ laˇ ve, hpehꞈ kaˍ laˇ ve, ca hpiˇ dawˇ kaꞈ tawˆ e maˇ g'a ve oˇ ngaˬ hui hpehꞈ chehˇ ve venˇbaˆ awˬ hk'aw lo. Yaꞈ hk'aˇ chi hk'e hpehꞈ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha k'oˆ laˇ ve, ngaˬ hui chaw yaˇ chaw hk'aw lo chehˇ ve awˬ te chi haˍ ve awˬ hk'aw lo oˇ hk'e te hpehˇ baˬ laˇ ceh meh. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ peu laˇ leh ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ tuˬ yawˇ peu laˇ ve chi htaꞈ ngaˬ g'a na g'a ve. Chi pa taw chi yoˬ meh, ha lehˬ bon hkawˇ k'oˆ ve ngaˬ hui yaꞈ nyi ve gu ve awˬ yanˇ, ponˬ g'a ve awˬ yanˇ, G'uiˬsha htaꞈ maˇ na yuˬ ve kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yuˬ ve hk'aw lo hk'a biˇ k'awꞈ g'a tuˬ k'oˆ ve chi teˇ maˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ yoˬ hk'aˇ hpehꞈ ve. Chi pa taw awˬ viˉ teˇ hpaˍ lehˬ, Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Ngaˬ lehˬ le yaꞈ k'aw hpehꞈ ve, ngaˬ lehˬ hteˇ ve cawˇ ve hpehꞈ ve, ngaˬ lehˬ le ga laˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ neˇ maˇ k'oˆ, chaw hk'awˇ lehˬ hk'aˬ le, yuˬ ve awˬ hk'aw lo te luˬ tuˬ maˇ k'oˆ, laˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ lehˬ ga laˇ leh a shaꞈ piˇ laˇ tuˬ Yeˍsuˆ yawˇ laˬ ve k'oˆ ve. Chi pa taw chi aꞈ nyi ve awˬ hk'aw nyi a taˍ sheˍ, ngaˬ hui chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi beuꞈ chi daꞈ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ maˇ heˆ mehˍ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ liꞈ hpu hk'aw nyi k'o, luˬ ve sheˆ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ, chaw kaꞈ maˇ daꞈ, caˇ tuˬ kaꞈ maˇ daꞈ, mvuhˇ haw shaˉ kaꞈ g'aˇ hteꞈ maˇ daꞈ chehˇ ve leh, liꞈ hpu hk'a dehꞈ g'aw k'o, miˬguiˬ chi hk'a peu-eˬ teˇ nyi k'o hk'a peu-eˬ toꞈ baˬ e tuˬ ve yoˬ. Shu awˬ hk'aw lo chehˇ ve G'uiˬsha gu laˇ ve hk'aˬ hk'e le k'oˆ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ tuˬ ngaˬ hui htaꞈ peu laˇ oˬ ve nyiˉ hk'awꞈ awˬ yanˇ chi gaˬ oˬ ve mehˍ. Chi pa taw na g'a cawˇ ve yaꞈ puiˉ teˇ g'aˇ le le ngaˬ hui awˬ chawˇ bon venˇ ve awˬ lawn awˬ yanˇ yehˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le chi hk'a dehꞈ g'a na piˇ sheˍ mehˍ. Yaꞈ nyi ngaˬ teˇ g'aˇ le Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hkanˍ yuˬ laˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ tehˬ awˬ na ngaˬ ve Jawˇmawˇ ngaˬ ve G'uiˬsha k'oˆ leh haꞈ yuˬ laˇ chi teˇ maˬ, yonˍ ve k'oˆ chi teˇ maˬ htaˇ htaiˍ hk'awꞈ g'a ve yoˬ. Nyi a taˍ sheˍ, oˇ hk'e maˇ k'oˆ, aˬ htoꞈ ma dawˇ law kuiˬ cawˬ le, miˬguiˬ chi teˇ maˬ chehˇ ve hpu shi g'aˇ hteꞈ shaw hpoˆ ve laˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ lawn maˍ jaˇ, hpu shi hk'aˬ ma cawˬ le. Awˬ g'aˇ yuˬ ve g'aˇ hteꞈ te ve paw sha paˍ le, co yuˬ cawˬ jaˇ ve yoˬ. Laˇ ceuˬ laˇ taˇ kaꞈ te awˬ hk'aˇ hk'a peu-eˬ te leh hpu shi hk'aˇ teꞈ shawˍ hpoˆ k'awꞈ dawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve, taˇ dawˇ haˍ nawˬ awˬ pon hk'a peu-eˬ lawꞈ chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ hk'aˬ hk'e k'oˆ le, yaꞈ puiˉ nawˬ a shaꞈ shuˉ k'ai hk'awꞈ ma shawˍ hpoˆ awˬ ma cawˬ le. Chi a yoˬ mehˍ k'oˆ laˇ gaˇ ve hk'aw maˇ cawˬ kaꞈ chi hk'e yoˬ. Leh awˬ teˇ maˬ k'awꞈ cawˬ ve Laˍzaˍruˆ awˬ lawn kaꞈ ngaˬ hui shiˍ a. Nyi a taꞈ sheˍ, awˬ tehˬ awˬ na suh k'ai peuˬ leh maˇ ponˬ ve chaw k'o, oˇ aˬ miˍ hk'aw chehˇ leh g'aˇ hteꞈ kuˬ hawˬ chehˇ leh, awˬ yanˇ ciˉ k'awꞈ piˇ leh ngaˬ k'awꞈ leh kanˉ k'aꞈ te gaˇ jaˇ, g'aˇ hteꞈ k'oˆ chehˇ ve yoˬ awˬ hk'aw lo. Yaꞈ hk'aˇ ponˬ ve chaw lehˬ ha lehˬ chehˇ ve. Chi pa taw teˇ hpaˍ lehˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui g'a te g'a cawˇ ve ngaˬ hui chehˇ ve awˬ ti chi teˇ maˬ lehˬ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve chi teˇ maˬ awˬ hk'aˇ htaꞈ haˆ g'a yuˬ ve mehˍ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui ponˬ taˉ ve awˬ yanˇ, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ ngaˬ hui hpehꞈ la ve awˬ pon awˬ pe, awˬ pa lonˉ ve awˬ hk'aw lo, yaꞈ ve awˬ hk'aw lo, hk'e te kuiˉ la ve awˬ hk'aw lo chehˇ tcuh laˇ ve awˬ ti hpehꞈ ve yaꞈ nyi gaˬ laˇ ve maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ ponˬ tuˬ awˬ hk'aˇ gu laˇ ve chi beuꞈ. Chi pa taw teˇ g'aˇ le yaꞈ nyi ngaˬ hui dawˇ hpfuhˆ ve awˬ yanˇ, yaꞈ nyi awˬ hk'aw lo hk'aˬ le Hkriꞈ htaꞈ haꞈ yuˬ ve awˬ yanˇ, yonˍ ve awˬ yanˇ yaꞈ nyi hpehꞈ ve mehˍ. Leh G'uiˬsha awˬ hk'aw lo chehˇ tuˬ maˇ k'oˆ, te tuˬ awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ le kaꞈ g'a na g'a cawˇ ve, yaꞈ nyi ngaˬ hui g'a te cawˇ ve teˇ ceuˬ le le nyi laˇ sheˍ. I jaˇ ve Hkriꞈ htaꞈ g'a yuˬ awˬ hkuiˉ peuˬ yoˬ mehˍ. Ponˬ gaˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le, G'uiˬsha kanˉ taˇ te, Hkriꞈ htaꞈ maˇ yuˬ k'o, htaiˍ hk'awꞈ ve g'a ve k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha k'oˆ la k'oˆ lo g'a yuˬ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ yuˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ ngaˬ hui teˇ le Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve hk'aˬ hk'e le. A shu yawˇ awˬ to G'uiˬsha htaꞈ g'a tanˇ ve yoˬ. G'a chiˇ aꞈ piˇ ve, g'a chiˇ aꞈ peuˬ hk'awꞈ nawˉ G'uiˬsha awˬ hk'aw lo g'a uiˍ la mvuh la g'a henˇ yuˬ ve hk'aw lo yawˇ awˬ pon kanˉ g'a te ve, chi teˇ maˬ yoˬ. Ngaˬ hui g'a te cawˇ ve chaw hk'aw lo shoꞈ shaꞈ ve mvuhˇmiˬ loˍ ve sheˆ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ maˇ daꞈ ve awˬ te hk'aw chehˇ htaˇ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ te tcuh laˇ ve lehˬ chi ceh yoˬ mehˍ. Awˬ leuˉ maˇ cawˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ yuˬ hk'awꞈ nawˉ, a shaꞈ tanˇ ve hk'aw lo G'uiˬsha hk'aw lo k'ai ve chi teˇ maˬ yoˬ mehˍ. Nyi a taꞈ sheˍ Liꞈ hpu k'awꞈ ca daꞈ nyi k'o, nawˬ hui g'a te cawˇ ve g'a yaw cawˇ ve lehˬ daꞈ ve ceh tiˉ te k'oˆ ve mehˍ. Nawˬ law k'o maˇ g'a kuiˬ ve kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ ve piˇ laˇ ve htaꞈ pa taw shu beuꞈ htaiˍ hk'awꞈ ve g'a peuˬ. Chi pa taw awˬ yanˇ leuˉ a ve chi teˇ maˬ nawˬ aˬ htoꞈ ma te tuˬ awˬ pon Yeˍsuˆ Hkriꞈ nawˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve le. Daꞈ ve tawˇ, taˍ ve dawˇ hk'aˇ, daꞈ ve te hk'aˇ ceh te tuˬ k'oˆ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ peuˬ ve yoˬ. Chi pa taw na g'a piˇ sheˍ ngaˬ hui chehˇ ve yaꞈ nyi awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, aˬ htoꞈ ma htaꞈ pa taw chi hk'e te ve le. Dawˇ law kuiˬ ngaˬ hui chaw kaꞈ mvuhˇmiˬ chi teˇ maˬ maˇ cawˬ mehˍ. Liꞈ hpu k'awꞈ hteˇ ca nyi k'o, yaꞈ hk'aˇ laˬ tuˬ ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui dawˇ law kuiˬ oˇ teˇ maˬ yoˬ mehˍ. Awˬ yanˇ naˍ baꞈ shehˆ teˇ maˬ hk'aw loꞈ e ve, naˍ baꞈ shehˆ oˇ teˇ maˬ lehˬ nyi a taꞈ sheˍ le. Laˬ tuˬ ve awˬ yanˇ, shawˉ pawˍ ve awˬ yanˇ maˇ k'oˆ, shawˉ pawˍ ve mvuhˇmiˬ chi beuꞈ chehˇ ve naˍ baꞈ nyiˇ teˇ maˬ mvuhˇmiˬ awˬ ti, yaꞈ hk'aˇ chehˇ kuiˬ teˇ kaˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ law ve aˬ htoꞈ ma mvuhˇmiˬ le. เชียงใหม่ laˇ, Thailand laˇ, Myanmar laˇ, United States laˇ, maˇ heˆ aˬ htoꞈ ma le. Kaˇ laˇ k'o heavenly places k'oˆ ve le. Heavens k'oˆ ve yoˬ. G'uiˬsha mvuhˇmiˬ oˇ teˇ maˬ yoˬ ngaˬ hui awˬ te gu a laˇ ve, oˇ kaˬ lo chehˇ tuˬ ve, yaꞈ nyi awˬ yawˇ shiˍ leh yaꞈ nyi kanˉ te leh yaꞈ nyi g'a te aˉ ve teˇ nyi oˇ htaˇ htaˇ, ca dawˇ nyi k'oˆ ve maˇ heˆ mehˍ. Chi pa taw nyi a taꞈ sheˍ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve awˬ yanˇ naˍ baꞈ shehˆ teˇ maˬ gu teh laˇ g'uˇ suhˍ hpawˇ laˬ ve, chi beuꞈ ngaˬ hui awˬ chawˇ bon ve lehˬ oˇ kaˬ lo gaˬ ve yoˬ. Chi g'a na g'a ve teˇ nyi hk'aˬ hk'e ve le. Teˇ g'aˇ le le mvuhˇmiˬ chi teˇ maˬ chehˇ ve chi suh tuˬ ve mehˍ teˇ g'aˇ le le. Maˇ heˆ k'o Yeˍsuˆ Hkriꞈ laˬ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ awˬ to pa leh hk'a peu-eˬ baˬ tuˬ ve ngaˬ hui hpehꞈ a ci leh awˬ to suhˉ k'awꞈ g'a ve hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ mawˬ daꞈ tuˬ yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ mawˬ daꞈ ve hk'aw lo yawˇ geh chehˇ tuˬ yoˬ co co. Leh oˇ kaˬ lo lehˬ ngaˬ hui biˇ ve a shaꞈ biˇ ve teˇ ceuˬ le le, yaꞈ nyi dawˇ haˍ ve, yaꞈ nyi hawˬ ve, yaꞈ nyi nyi ma luˬ ve hk'a peu-eˬ kaꞈ oˇ kaˬ lo yoˬ mehˍ. Hk'a biˇ k'awꞈ g'a htehˍ tuˬ chi pa taw oˇ kaˬ lo ngaˬ hui dawˇ law kuiˬ hpehꞈ ve chaw kaˬ lo lehˬ hk'aˬ ma cawˬ maˇ cawˬ. G'aˇ va kuiˬ maˇ cawˬ miˬguiˬ hk'oˆ lo teˇ yaꞈ k'o, yaꞈ hk'aˇ oˇ kaˬ lo yoˬ mehˍ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ leh tcuh laˇ ve maˇ k'oˆ, peꞈ laˇ ve chehˇ kuiˬ oˇ teˇ kaꞈ g'a dawˇ law ve chi pa taw, laˬ tuˬ ve awˬ yanˇ maˇ k'oˆ, miˬguiˬ oˇ teˇ maˬ hk'aw lo g'a gaˬ tuˬ g'a chehˇ tuˬ yaꞈ nyi ngaˬ hui dawˇ nyi a veuˬ. Liꞈ hpu awˬ k'oˆ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ ca shiˍ la tuˬ yoˬ mehˍ. Yaꞈ nyi gu hehˇ-aw laˇ. Hk'aˬ htaˆ laˬ ve maˇ shiˍ. Shaˍ lonˉ teˇ hpaˍ shaˍ tiꞈ te mehˍ, teˇ g'aˇ le le bon maˍ hehˇ ve. Shehˍ k'ai shehˍ hpaˇ shaˍ tiꞈ te mehˍ. Maꞈhtehˍ suhˍ 21 k'oˆ ve chaw ca k'awˆ maˇ heˆ. Ngaˬ htaꞈ Jawˇmawˇ Jawˇmawˇ k'oˆ ve chaw bon maˍ puiˉ jaˇ, laiˉ ceuˬ a tuˬ te puiˉ jaˇ ve chaw Yeˍsuˆ maˇ shiˍ k'oˆ ve law vaˬ. Hk'aˬ hk'e te tuˬ le hk'e ve a. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ tehˬ na Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha k'oˆ leh g'a haꞈ yuˬ ve chi teˇ maˬ awˬ hk'aw lo a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve yaꞈ nyi. Teˇ nyi k'o Yeˍsuˆ Hkriꞈ yaꞈ la ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ ca shiˍ laˇ tuˬ yoˬ mehˍ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui g'a hpaˆ daꞈ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ, G'uiˬsha ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ nyi k'o mvuhˇmiˬ oˇ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ daꞈ tuˬ yoˬ. Dawˇ law kuiˬ chi teˇ maˬ lehˬ ngaˬ hui dawˇ law kuiˬ hk'a tawˍ leh nyi cehˬ nyi mawˬ ve hk'aw lo yaꞈ nyi a shaꞈ teꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ piˇ mehˍ. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ nyi a taꞈ sheˍ. Liꞈ hpu k'oˆ ve chi htaꞈ pa taw nyi a taꞈ sheˍ, Ceˇ Pawˇluꞈ bvuhꞈ ve, awˬ lawn oˇ ve maˇ k'oˆ g'uˇ suhˍ hpawˇ hpehꞈ la tuˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ ca shiˍ la teˇ geh yawˇ htaꞈ hpfuhˇ daꞈ leh yawˇ geh chehˇ tuˬ chi htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ k'oˆ daꞈ yaw daꞈ leh awˬ g'aˇ yuˬ-oˬ. Chi teˇ maˬ dawˇ law kuiˬ yoˬ mehˍ. Yaꞈ nyi chehˇ ve haˍ ve tuꞈ ve hkanˍ ve hk'a biˇ cawˬ ve mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ nyi k'o Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo biˇ sheˆ ve dawˇ sha gawˬ lehˬ ve oˇ ve hk'a biˇ cawˬ tuˬ oˇ teˇ maˬ ngaˬ hui ve dawˇ law kuiˬ oˇ teˇ maˬ hpehꞈ mehˍ. Chi pa taw teˇ g'aˇ le le kaꞈ oˇ kaˬ lo g'a chiˇ nyi ve yaꞈ nyi. Haˍ ve tuꞈ ve hkanˍ ve cawˬ ve, G'uiˬsha yonˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ kaꞈ tuꞈ ve hkanˍ ve nyi ma luˬ ve chi hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Luˬ ve sheˆ ve hk'a biˇ cawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ, nyi ma taˇ luˬ k'oˆ ve awˬ lawn k'o teˇ ceuˬ le G'uiˬsha chiˇ aꞈ peuˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ nyi k'o awˬ yanˇ cawˬ ve, oˇ ve teˇ maˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui dawˇ nyi a veuˬ. Teˇ hk'e le awˬ yanˇ naˍ baꞈ shehˆ teˇ maˬ chi teˇ maˬ nyi taˍ sheˍ. Nawˬ hui nyi ma taˇ dawˇ haˍ. Yeˍsuˆ k'oˆ ve maˇ k'awꞈ e htaˇ yawˇ k'oˆ aˉ piˇ ve, G'uiˬsha htaꞈ yonˍ leh ngaˬ htaꞈ htawˇ kaꞈ yonˍ, ngaˬ k'awꞈ e hk'aw lo chehˇ kuiˬ ca kuiˬ tuˬ chehˇ kuiˬ k'o taˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ nawˬ hui htaꞈ ca shiˍ la tuˬ yoˬ. Awˬ lawn k'o ngaˬ hk'aw lo chehˇ k'o nawˬ hui kaꞈ oˇ kaˬ lo g'a chehˇ tuˬ yoˬ ce. Yeˍsuˆ ka tiꞈ tawˇ hkawˇ piˇ leh awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ leh chi ngaˬ htaꞈ kaꞈ dawˇ nawˇ leh bvuhˆ yeˬ tuˬ yawˇ piˇ a laˇ ve, chi beuꞈ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le. Teˇ g'aˇ le kaꞈ yaꞈ nyi ngaˬ tuꞈ ve hkanˍ ve nyi ma luˬ ve g'a hpuˇ chehˇ kaꞈ, yaꞈ hk'aˇ dawˇ loꞈ k'o teˇ maˬ cawˬ leh coˇ caˇ chehˇ laˇ. Dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ ve k'o lehˬ, awˬ g'aˇ nuˇ jaˇ ve teˇ hpaˍ lehˬ, aˬ htoꞈ ma pa taw le. A nyi teˇ shiˉ bon maˍ chehˇ ve awˬ hk'aw lo g'a kaˇ ve ceˇ cawˬ yaˇ ve awˬ chawˇ awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ te te leh oˇ awˬ peˍ ca nyiˉ pehˍ ve law yawˇ hk'aˇ yawˇ. Awˬ peˍ ca nyiˉ pehˍ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ yehˬ k'a k'o awˬ viˉ awˬ nyi kaꞈ chehˇ maˇ hpehꞈ, bvuhˬ a laˇ ve ceˇ. Oˇ k'awꞈ hpaw la ve, ca nyi k'o, aˬ htoꞈ ma htaꞈ pa taw chaw chi teˇ g'aˇ meh yawˇ chi hk'e te suh le k'oˆ k'o, dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le nyi a taˍ sheˍ mehˍ awˬ viˉ teˇ hpaˍ le, G'uiˬsha shiˍ ve yaꞈ nyi ngaˬ hpuˇ chehˇ ve hpehꞈ chehˇ ve hk'awꞈ ma haˍ ve, yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha loˍ g'a na g'a leh hk'aˬ ma haˍ hk'aˬ ma dawˇ haˍ htawˇ kaꞈ hk'aˬ ma tuꞈ hkanˍ htawˇ kaꞈ g'aˇ hteꞈ yawˇ g'aˇ va ve k'o, g'uˇ suhˍ k'ai mehˍ hk'a dehꞈ k'o, Liꞈ hpu k'oˆ ve, ngaˬ hui hk'aˬ maˇ g'a lawꞈ lawꞈ ve chi G'uiˬsha maˇ hpfuhˇ tcuh laˇ yaˇ. Chi pa taw shu g'a na g'a ve mehˍ, to ve hkanˍ ve hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ maˇ k'oˆ, kanˉ hk'a maˇ k'oˆ, caˉ daꞈ hpawˇ maˇ k'oˆ, paˉ cawˬ ve mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ chi a nyi sheˍ, g'uˇ suhˍ hpawˇ nyi k'ai awˬ hk'aw lo ngaˬ a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve, Liꞈ hpu k'oˆ laˇ ve nyi laˇ sheˍ awˬ lawn k'o, ngaˬ hui teˇ le kaꞈ teˇ nyi k'o G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ hk'aw lo shaˉ hkiˆ g'a hkanˍ tuˬ yoˬ mehˍ, suhˉ jehˬ tuˬ yoˬ. Oˇ teˇ maˬ suhˉ jehˬ ve chi yaꞈ nyi yawˇ htaꞈ yuˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, aˬ htoꞈ ma nawˬ yawˇ awˬ pon kanˉ te aˉ ve le. Chi pa taw na nyi chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo chehˇ ve ngaˬ hk'aˬ hk'e te awˬ yanˇ yehˇ chehˇ le. Liꞈ hpu k'oˆ ve teˇ nyi k'o hk'aˬ hk'e le, nyi a taˍ sheˍ le, ngaˬ hui lehˬ mvuhˇ naw ma htaꞈ caˉ daꞈ ve chaw hpehꞈ leh, htaiˍ hk'awꞈ paˍ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ oˇ kaˬ lo tawˆ la tuˬ ve htaꞈ ngaˬ hui law chehˇ ve k'o yaꞈ nyi chehˇ ve chi le. Chi pa taw hk'aˬ htaˇ kaꞈ chaw hk'aw lo hk'awꞈ ma g'a hpfuhˇ htawˇ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'a dehꞈ dawˇ nyi leh a shaꞈ teꞈ chehˇ, aˬ htoꞈ ma kanˉ te maˇ k'oˆ, yehˬ k'a hpawˇ maˇ k'oˆ, cuˇ yiˍ ca hpawˇ maˇ k'oˆ le, teˇ g'aˇ le le kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ g'a dawˇ law leh a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve mehˍ. Lehˬ ngaˬ g'a hpfuhˇ chehˇ ve, luˬ ve sheˆ ve, nyi ma luˬ ve htawˇ kaꞈ le, awˬ g'aˇ nuˇ jaˇ kaꞈ oˇ kaˬ lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ dawˇ nawˇ sheˍ, g'a mawˬ daꞈ, g'a hpfuhˇ daꞈ leh g'a lehˬ tuˬ oˇ kaˬ lo law ve, miˬguiˬ hk'oˆ lo maˇ cawˬ yaˇ. Yawˇ lehˬ awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ yawˇ awˬ hawˉ lo chehˇ tcuh tuˬ ve kanˇ paˆ htaꞈ yehˇ leh, awˬ meꞈ awˬ hponˇ uiˍ jaˇ ve yawˇ ve awˬ to hk'a shuˍ shuˍ hpehꞈ la tuˬ, awˬ meꞈ awˬ hponˇ maˇ cawˬ ve ngaˬ hui ve awˬ to htaꞈ yawˇ awˬ suhˉ k'awꞈ paˍ laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve chi beuꞈ. Liꞈ g'a kaˇ ve awˬ chawˇ suh k'ai ve kaꞈ mehˆ hpfuhˇ kaꞈ maˇ nyi tcuh gaˇ. Daꞈ ve mehˍ, teˇ pawˆ dawˇ nyi k'o teˇ nyi k'oˆ daꞈ jaˇ ve tawˆ la ve. Oˇ kaˬ lo Yeˍsuˆ hk'a shuˍ shuˍ, chi pa dawˇ law kuiˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ oˇ kaˬ lo g'a chiˇ nyi ve lehˬ, chi beuꞈ g'aˇ hteꞈ g'a cuˇ caˇ ve nyi a sheˍ awˬ lawn k'awꞈ k'oˆ laˇ ve, oˇ htaˇ daꞈ kehˬ ve venˇ htaꞈ teˇ nyi k'o Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ yaꞈ la ve hk'a le, mvuhˇ naw ma hk'aw lo yaꞈ la k'o venˇ oˇ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui htaꞈ yawˇ g'a chehˇ maˇ k'oˆ, chehˇ tcuh laˇ tuˬ yawˇ teˇ nyi k'o ngaˬ oˇ kaˬ lo shiˍ k'awꞈ e laˇ tuˬ yoˬ mehˍ. Chi pa taw oˇ kaˬ lo hk'aˬ hk'e hpehꞈ le, Liꞈ hpu k'awꞈ k'oˆ laˇ ve, k'aw jaw oˇ kaˬ lo chehˇ ve le, awˬ hkawˇ g'aˇ hteꞈ k'awꞈ leh ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ chehˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve, yawˇ k'oˆ ve hk'aˬ hk'e le leh awˬ te oˇ kaˬ lo hk'aˬ hk'e Liꞈ hpu hk'a k'oˆ ve chi hk'aw lo, yawˇ lehˬ yawˇ hui ve mehˆ g'uiˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ shiˆ baˬ piˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui ga laˇ maˇ g'a hk'aˬ ma yaꞈ nyi, naˬ ve chi hk'aw maˇ naˬ maˇ sheˍ. Yaꞈ hk'aˇ dawˇ law kuiˬ tuˬ ve G'uiˬsha shiˍ ve mehˍ. G'uiˬsha nawˬ htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ tuˬ yoˬ. Lehˬ teˇ nyi k'o chaw yaˇ chaw hk'aw lo hk'awꞈ ma tuꞈ hkanˍ g'a hpfuhˇ kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ nyi ma awˬ g'aˇ piˇ laˇ tuˬ maˇ k'oˆ, chaw hk'aw lo mehˆ g'uiˬ k'oˆ laˇ k'o lehˬ, hkeuꞈ jaˇ ve, haˍ jaˇ ve, tuꞈ hkanˍ jaˇ ve, soꞈ shaꞈ jaˇ ve, hk'aˬ maˇ g'aˇ ve hk'a peu-eˬ chi g'a hpfuhˇ ve chi teˇ nyi k'o, G'uiˬsha mehˆ g'uiˬ ngaˬ hui ve htaꞈ yawˇ shiˆ baˬ laˇ tuˬ yoˬ. Suh ve teˇ ceuˬ maˇ k'awꞈ cawˬ, dawˇ haˍ ve, paˆ hawˍ ve, leh naˬ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ kaꞈ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ chi G'uiˬsha awˬ hk'aw lo awˬ suhˉ hk'a peu-eˬ beˇ ve hpehꞈ la tuˬ yoˬ. Teˇ ngaˬ shaꞈ teꞈ ve awˬ hk'aw lo mvuhˇ teˇ loˍ jaˇ ve yaꞈ nyi ngaˬ g'a shiˍ ve chi beuꞈ chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ leh dawˇ law kuiˬ aˬ htoꞈ ma cawˬ le. Ngaˬ awˬ chawˇ awˬ nyi paˍ maˇ k'oˆ, awˬ viˉ maˇ k'oˆ, laiˉ g'aˇ pon le. Yawˇ g'uˇ suhˍ ngaˬ g'uˇ suhˍ k'ai peuˬ ve, chi beuꞈ yawˇ te cawˇ ve yawˇ te peuˬ. G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ yanˇ htaꞈ yawˇ miˬguiˬ hk'oˆ lo yawˇ yehˇ tuˬ yawˇ yehˇ peuˬ. G'uiˬsha yuˬ k'awꞈ e peuˬ. Chi htaꞈ pa taw yawˇ htaꞈ dawˇ nawˇ ve maˇ k'oˆ, yawˇ awˬ lawn htaꞈ g'a kaˇ maˇ k'oˆ, yaꞈ nyi g'a dawˇ chehˇ sheˍ ve ngaˬ hui chehˇ ve chi yaꞈ nyi awˬ yanˇ chi hk'aˬ hk'e te chehˇ le. Awˬ yanˇ g'a ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ chi piˇ laˇ ve chi hk'aˬ hk'e te yehˇ chehˇ le, hpu shi mawˇ jeˬ cawˬ ve hk'aˬ hk'e te yehˇ chehˇ le, cuˇ yiˍ cawˬ ve chi hk'aˬ hk'e te yehˇ chehˇ le, a shu yawˇ awˬ pon ceh laˇ, G'uiˬsha awˬ pon yehˇ piˇ. Ngaˬ hk'awꞈ maˇ cawˬ g'a caˇ leh ngaˬ pon ceh taˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha awˬ hk'aw lo uiˍ la tuˬ g'aˇ hteꞈ cuˇ caˇ piˇ sheˍ. Nyi a taꞈ tcuh yaˇ Pawˇluꞈ k'oˆ ve chaw ca daꞈ maˇ heˆ mehˍ. Yawˇ lehˬ ponˬ taˉ ve ponˬ peuˬ, yaꞈ nyi awˬ yanˇ ponˬ peuˬ, yaꞈ hk'aˇ law ve teˇ maˬ g'uˇ suhˍ pawˇ shawˉ pawˍ ngaˬ hui chaw hk'aw lo g'a kaˇ chehˇ ve g'a na chehˇ ve yaꞈ nyi, yaꞈ nyi awˬ yanˇ cawˬ leh shawˉ pawˍ yawˇ geh teˇ geh g'a hpfuhˇ daꞈ tuˬ, chi teˇ maˬ chi pa taw tcuh yaˇ Pawˇluꞈ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ daꞈ jaˇ chi htaꞈ a ciˉ na laˇ sheˍ teˇ g'aˇ le le. Maꞈ yaˇ te chehˇ ve chaw hk'aˬ ve teˇ g'aˇ maˇ k'oˆ, a shu yawˇ ve maꞈ poˍ nyi ma maˇ k'oˆ, nyi hk'aˇ suh tuˬ te gaˇ ve pa taw, a shu yawˇ awˬ to awˬ pon kanˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo taˇ tiˍ hawˆ tiˍ taˍ tuˬ yawˇ maˇ te. Maꞈ yaˇ k'o leh maꞈ poˍ lonˉ nyi ma leh sha tuˬ maˇ k'oˆ, na tuˬ g'a hteꞈ g'a cuˇ caˇ ve. Naˍ baˆ nyiˇ teˇ maˬ, g'uiˇ daꞈ paˍ htaꞈ nyi sheˍ leh, g'uiˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ tehˬ awˬ na laꞈ shawnˍ g'a tuˬ yawˇ g'a hteꞈ g'a g'uiˇ ve yoˬ mehˍ. Leh ngaˬ hui buiˬ caˇ paˍ kanˉ te caˇ paˍ shiˍ ve aꞈ, awˬ cawˇ yaˇ maˇ fuiˍ g'a leh nawˬ caˬ te hpehꞈ laˇ maˇ hpehꞈ. Shaˍ maˇ te hpehꞈ laˇ maˇ hpehꞈ k'oˆ ve le, kanˉ te kuiˬ maˇ k'oˆ, muiˬ caˇ ve chaw k'o hk'aˬ le, awˬ shiˍ awˬ nu awˬ hk'aw lo g'a caˇ tuˬ yawˇ g'aˇ hteꞈ g'a cuˇ caˇ leh chi beuꞈ hk'e te ve. Hkriꞈ yaˇ htawˇ kaꞈ chi hk'e te k'oˆ ve, G'uiˬsha tcuh laˇ ve awˬ pa awˬ e hpehꞈ ve chaw daꞈ jaˇ ve awˬ pa awˬ e g'a hpehꞈ piˇ ve mehˍ. Awˬ hpawˇ awˬ miˇ hpehꞈ ve daꞈ jaˇ ve awˬ hpawˇ miˇ g'a hpehꞈ piˇ ve, yaˇ hpehꞈ ve kaꞈ daꞈ jaˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ g'a hpehꞈ piˇ ve mehˍ. Saˍ laꞈ kaꞈ daꞈ jaˇ ve saˍ laꞈ, bon paˍ kaꞈ daꞈ jaˇ ve bon hkawˇ g'a maˍ ve. Chi ngaˬ hui ve kanˉ yuˬ chaw kaˬ lo g'a te a cawˇ ve. Oˇ hk'e ve k'o hk'aˬ le, tcuh yaˇ Pawˇluꞈ k'oˆ ve, daꞈ jaˇ ve, yawˇ te ve tcuh yaˇ Pawˇluꞈ k'oˆ ve, daꞈ jaˇ ve dawˇ daꞈ tuˬ htaꞈ ngaˬ bawˆ peuˬ. G'aˇ daꞈ le, maˇ k'o g'uiˇ daꞈ tuˬ ve teˇ ceuˬ htaꞈ awˬ bon k'o ngaˬ g'uiˇ ve awˬ hk'aw lo g'uiˇ peuˬ. Yonˍ ve teˇ ceuˬ htaꞈ kaꞈ ngaˬ hk'a dehꞈ vawˆ taˍ peuˬ k'oˆ ve. Chi beuꞈ lehˬ, hteˇ ve cawˇ ve shi uˉ tcuhˍ ngaˬ awˬ pon haꞈ shaˉ taˍ ve yoˬ. Awˬ nyi uˉ ve awˬ hk'aw lo hteˇ ve cawˇ ve suhˉ jehˬ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ lehˬ, shi uˉ tcuhˍ oˇ ve ngaˬ htaꞈ peꞈ laˇ peuˬ. Awˬ nyi g'a k'oˆ ve g'a leh chi hk'e, yaꞈ nyi chehˇ ve chi teˇ maˬ awˬ pon yoˬ mehˍ. Teˇ nyi k'o dawˇ nyi tuˬ leh awˬ leh hk'aˬ hk'e k'oˆ le. Ngaˬ htaꞈ ceh tiˉ maˇ heˆ, tcuh yaˇ Pawˇluꞈ k'oˆ ve, yawˇ k'awꞈ la maˇ k'oˆ, yawˇ tawˆ la tuˬ ve awˬ yanˇ htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ dawˇ law ve chaw hk'a peu-eˬ htaꞈ htawˇ yawˇ shi uˉ tcuhˍ piˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve mehˍ teˇ hpaˍ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ chawˇ yawˇ te peuˬ. Yawˇ te puiˉ ve a htoꞈ ma le. Liꞈ hkawˇ bvuhꞈ ve yawˇ bvuhꞈ peuˬ. Noꞈ keu ve yawˇ noꞈ keu peuˬ. Teꞈ hteˆ ve yawˇ teꞈ hteˆ peuˬ. Htaˇ po htaˇ ve yawˇ htaˇ peuˬ. Liꞈ hkawˇ k'a ve yawˇ k'a peuˬ. Awˬ g'aˇ piˇ ve yawˇ te peuˬ. Yawˇ lehˬ yawˇ te puiˉ te hpehꞈ ve chi hk'a peu-eˬ te peuˬ. Chi beuꞈ awˬ shinˉ lawˬ ca ve ceh hpehꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui leuˉ a ve yaꞈ nyi, G'uiˬsha tcuh taˍ ve hk'e, awˬ chawˇ bawˬ ve htaꞈ nyi k'o, yawˇ hk'aˬ le co ca chehˇ laˇ. Yawˇ liꞈ taˇ hk'aw maˇ cawˬ ve naˍ maˇ shiˍ, yaꞈ hk'aˇ yawˇ te g'a ve chaw ca maˇ maˇ. Yawˇ ceh ngaˬ liꞈ taˇ chaw maˇ ca hiˇ ve kaˇ cheˇ te g'a shiˍ ve yaꞈ taw jaˇ. G'aˇ hteꞈ cuˇ caˇ chehˇ ve chi yaꞈ nyi awˬ hk'aw lo, yaꞈ nyi G'uiˬsha tcuh laˇ ve ngaˬ htoꞈ ma g'a te tuˬ chi, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ yuˬ ve chi hk'e te k'o dawˇ law ve teˇ nyi k'o, shawˆ laˬ tuˬ htaˇ G'uiˬsha awˬ shinˉ hk'awꞈ ma piˇ laˇ tuˬ, yaꞈ nyi awˬ chawˇ yawˇ te peuˬ leh leuˉ a ve yaꞈ nyi ngaˬ hui ve awˬ yanˇ, G'uiˬsha tcuh laˇ ve ngaˬ hui g'a te ve chi pa taw, laˬ tuˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hpehꞈ la tuˬ G'uiˬsha hk'awꞈ ma ka tiꞈ piˇ laˇ ve, awˬ shinˉ hk'awꞈ ma caˇ tcuh shehˍ hpaˇ ceuˬ la hpehꞈ la tuˬ ve, hk'awꞈ ma nyi ma haꞈ ve kaꞈ yawˇ leh gaˬ la tuˬ maˇ k'oˆ, mehˆ g'uˇ shiˉ la tuˬ maˇ k'oˆ, naˬ ve gawˬ ve teˇ ceuˬ le kaꞈ maˇ cawˬ ve awˬ hk'aw lo gaˬ tuˬ yaꞈ nyi G'uiˬsha awˬ yanˇ ngeh jaˇ ve piˇ laˇ ve chi htaꞈ haꞈ yuˬ leh cuˇ caˇ veuˬ. Leh awˬ chawˇ bon viˆ cuˇ caˇ leh yawˇ te peuˬ ve hk'e, yaꞈ nyi awˬ viˉ teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ le kaꞈ ngaˬ hui cuˇ caˇ piˇ sheˍ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ yanˇ chi htaꞈ dawˇ nyi ve awˬ hk'aw lo ponˬ taˍ ve, yaꞈ nyi leh laˬ tuˬ ve yaꞈ nyi k'o, teˇ g'aˇ le le G'uiˬsha awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ yuˬ a ve leh ngaˬ hui awˬ chawˇ g'a hpuˇ chehˇ ve yaꞈ k'a, naˬ gawˬ ve, haˍ g'awˇ ve, tuꞈ hkanˍ ve, nyi ma luˬ jaˇ ve hk'oˆ htawˇ kaꞈ, awˬ lawn chi htaꞈ dawˇ nyi k'o, ponˬ taˍ ve leh chi beuꞈ chehˇ ve hk'aˬ ma dawˇ haˍ kaꞈ, g'uˇ suhˍ hpawˇ G'uiˬsha k'oˆ laˇ ve piˇ laˇ ve chi htaꞈ hk'a dehꞈ nyi ceh nyi g'a leh awˬ g'aˇ yuˬ a veuˬ. Teˇ geh gawˬ lehˬ chehˇ leh bon lawˬ haꞈ ve teˇ hpaˍ, ngaˬ na nyi hkawˇ cawˬ ve teˇ g'aˇ le le hk'awꞈ laˇ sheˍ mehˍ G'uiˬsha hk'awꞈ piˇ. Yaꞈ puiˉ g'a kaˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le ngaˬ hui chehˇ ve awˬ ti shiˍ ve, luˬ ve sheˆ ve awˬ ti, a shu yawˇ awˬ to maˇ k'oˆ, shu maˇ k'oˆ, nawˬ gaˬ maˇ g'a. Yeˍsuˆ ceh tiˉ gaˬ g'a ve chi pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ haꞈ yuˬ sheˍ ve chaw k'o, a shu yawˇ awˬ to nyi ma hk'aw bon lawˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ yuˬ yaꞈ puiˉ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ, g'a hpfuhˇ chehˇ ve, tuꞈ hkanˍ chehˇ ve, hk'aˬ ma haꞈ g'awˇ ve maˇ k'oˆ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ leh g'aˇ hteꞈ awˬ g'aˇ htehꞈ la tuˬ cuˇ caˇ veuˬ. Leh g'uˇ suhˍ hpawˇ hk'awꞈ ma G'uiˬsha gu laˇ ve dawˇ hk'aˇ chi htaꞈ hk'a lehˬ g'a nyi mawˬ ve, mawˬ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ tiꞈ a veuˬ. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ yuˬ laˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ chawˇ htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ, yawˬ hawˉ shehˍ hpaˇ, a shaꞈ hpehꞈ ve, yaꞈ k'aw hpehꞈ ve, hteˇ ve cawˇ ve kaꞈ yawˇ hpehꞈ ve, teˇ g'aˇ le le g'a peuˬ laˇ. Ngaˬ hui awˬ chawˇ g'a peuˬ. leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ tcuh taˉ ve yawˇ te puiˉ hpehꞈ ve hk'a peu-eˬ, awˬ yanˇ hk'a peu-eˬ, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hk'a peu-eˬ yehˇ leh yawˇ te yaˇ peuˬ. Yaꞈ nyi yawˇ dawˇ nyi leh dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le G'uiˬsha awˬ hk'aw lo awˬ yanˇ yehˇ cawˇ ve hk'aˬ hk'e te yehˇ tuˬ, awˬ hk'aw lo teˇ maˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ haꞈ yuˬ laˇ. Maˇ haꞈ yuˬ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ-oˬ, ngaˬ nawˬ htaꞈ haꞈ yuˬ ve tehꞈ k'oˆ leh nyi ma hk'aw bon lawˬ ve awˬ hk'aw lo, aˉ hk'aw lo k'awꞈ e maˇ k'oˆ, saˍ laꞈ geh maˇ k'oˆ, awˬ chawˇ htaꞈ hto piˇ leh, cuˇ caˬ awˬ hk'aw lo k'ai ve kaꞈ shiˍ piˇ sheˍ. Leh G'uiˬsha awˬ hk'aw lo cuˇ caˇ ve, hk'aˬ htoꞈ ma teˇ g'aˇ henˇ yuˬ cawˇ ve, hk'aˬ ma g'a teˇ g'aˇ cawˇ ve, teˇ geh cuˇ caˇ veuˬ. Naˍ baꞈ nyi teˇ maˬ, yaꞈ nyi G'uiˬsha awˬ hk'aw lo ngaˬ hui yonˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, G'uiˬsha awˬ pon kanˉ te chehˇ laˇ. Aˬ htoꞈ ma te puiˉ le, yaw puiˉ le, teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ g'a te ve hk'a shuˍ te maˇ hpehꞈ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ G'uiˬsha tcuh laˇ ve hk'e hk'a biˇ cuˇ caˇ leh te-a veuˬ. Hk'awꞈ ma haˍ, hk'awꞈ ma hpehꞈ sha, hk'awꞈ ma sha maˇ k'oˆ le, G'uiˬsha chi htaꞈ leh cuˇ caˇ leh te-a veuˬ. Awˬ lawn k'o, teˇ ceuˬ le le te-a ve ceh G'uiˬsha maˇ chiˇ baˬ maˇ leuˉ. Teˇ ceuˬ le yawˇ teˇ nyi k'o, awˬ suhˉ laꞈ shawnˍ piˇ laˇ tuˬ yoˬ. Chi pa taw, ngaˬ hui awˬ chawˇ dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo, yawˇ chehˇ ve taˍ ve awˬ ti htaꞈ ngaˬ hui g'uˇ suhˍ g'aˇ hteꞈ k'ai chehˇ ve hk'e teˇ nyi k'o, teˇ geh mawˬ daꞈ tuˬ leh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ teˇ geh ha lehˬ ha k'a te leh k'awꞈ g'a mawˬ daꞈ tuˬ, Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Maˇ mawˬ, maˇ mawˬ, maˇ mawˬ k'oˆ ve, yaꞈ nyi a shaꞈ peuˬ veuˬ. Awˬ pa G'uiˬsha bon jaˇ, yaꞈ puiˉ g'a kaˇ ve teˇ g'aˇ le le, nawˬ ve dawˇ hk'aˇ uiˍ jaˇ ve awˬ hk'aw lo nawˬ miˬguiˬ htaꞈ hpanˍ ve, yaꞈ hk'aˇ nawˬ geh lo chehˇ maˇ g'a ve chaw htaꞈ nawˬ g'aꞈ baˬ leh chehˇ tcuh taˍ ve luˬ ve sheˆ ve awˬ hk'aw lo g'a hpehꞈ chehˇ ve htawˇ kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ nawˬ tcuh laˇ leh htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ ga shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ le awˬ pon nawˬ hpeh peu laˇ ve bon uiˍ jaˇ. Chi pa taw yaꞈ nyi g'a kaˇ ve teˇ g'aˇ le le, nyi ma hpaw ve hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ ngaˬ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha k'oˆ leh haꞈ yuˬ ve awˬ hk'aw lo teˇ ceuˬ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Oˇ peuˬ ve peuˬ hk'awꞈ nawˉ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le nawˬ hk'aˇ suh g'aꞈ yuˬ leh a shaꞈ teꞈ leh a shaꞈ ngeh jaˇ ve chi hk'aw nawˬ a loˍ hk'aw lo hk'a biˇ a shaꞈ teꞈ tuˬ g'a laˇ sheˍ leh, teˇ nyi k'o dawˇ law ve nawˬ gu taˍ ve chehˇ kuiˬ mvuhˇ naw ma oˇ kaˬ lo biˇ sheˆ ve teˇ ceuˬ le g'a mawˬ daꞈ tuˬ dawˇ law jaˇ. Leh yehˬ k'a g'a hpfuhˇ chehˇ ve, dawˇ haˍ jaˇ ve g'a hpfuhˇ chehˇ ve awˬ hk'aw lo Awˬ pa G'uiˬsha, nawˬ ve dawˇ hk'aˇ, nawˬ gu taˍ ve awˬ hk'aˇ, nawˬ ve shaˉ hkiˆ ka tiꞈ hk'a peuˬ chehˇ htaꞈ g'a nyi shiˍ ve hk'aw lo awˬ g'aˇ piˇ laˇ sheˍ. Awˬ g'aˇ htehꞈ laˇ sheˍ. Nyi ma awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, awˬ to maˇ k'oˆ, shaˉ kaꞈ hk'a dehꞈ g'awˬ sha leh, Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ htaꞈ bon uiˍ jaˇ, nawˬ htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Leh g'uˇ suhˍ hpawˇ nawˬ awˬ pon a shaꞈ k'awꞈ teꞈ ve awˬ hk'aw lo nawˬ hkawˇ na yuˬ g'a tuˬ, yehˬ k'a teˇ g'aˇ le le leh awˬ chawˇ paˆ htaꞈ kaꞈ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hk'a biˇ piˇ sheˍ. Teˇ ceuˬ le ngaˬ hui ve teꞈ puiˉ teˇ hpehꞈ ve hk'a peu-eˬ, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ hponˇ ceh tiˉ hpehꞈ laˇ tuˬ, Yeˍsuˆ awˬ htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa nawˬ geh lawˬ ve yoˬ. Aˍmenˍ.